Naimbag nga oras yu amin kakabsat, daytoy ti kabsat ken gayem yo, Alex Abalos manipod iti Bethel Central Church of Lawag. Daytoy ti umuna nga parang iti serye tayo mensahe itangal daw. Itanggon daway kayat kuman nga lawlawagan nagitoy nga balbalikas, masapol nga mayanak ka a mabalbaliwan. Masapol nga mayanak ka a mabalbaliwan. Apay masapol mo ti mayanak nga mabalbaliwan. Iti Juan kapitulo 3 bersikulo 3 kuna ni Apo Jesus, pudno-pudno kunakken ka no ti maysa a tao saan a mayanak a mabalbaliwan, saan na mabali nakitain iti pagarian ti Dios. Umuna nga rod nga rason, gapu ta iso ti kinuna ni Apo Jesus. May kadua, gapu ta managbasol ti tao, managbasol ka kabsat. Ta iso da amin nagbasol da ket agkurang da iti dayag ti Dios. Roma 3:23. May katlo, gapu ta saan tayo nga kabaylan nga isalakan ti bukod tayo nga bagi. Ta kunana iti Efeso chapter 2 versikulo 8 ken 9 kunana, tagapu iti parabor na isalakan kayo, gapu iti pamati ket daytoy saan nga nagtaod kada kayo. Tasagot ti Dios, saan nga gapu kadagiti aramin, tapno awan ti sino man nagpasindayaw. Dagitoy talo nga rason, nuapay nga masapol nga mayanak ka nga mabalbaliwan, das da man pamangted iti karit tapnon tarigagayan tayo. Takuna na medlaeng ti Apo ti Roma 6:23. Tadagiti supapak ti basol iso ni patay ngem tinaparabor a sagot ti Dios, iso ti biag nagnanayon ken Kristo Jesus nga Apo tayo. Kasano nga rod iti mayanak a mabalbaliwan? Kunana iti Juan kapitulo 1 bersikulo 12 ken 13, ngem kadagiti amin ngay mawat ken kuana, inikkan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Kadagijay amamati iti nagan na. Nga saan nga agtaod iti dara wenno iti nakem ti lasag, wenno iti nakem ti lalaki, no diket nayanak da iti Dios. Umuna saan nga agtaod iti dara, may kadua saan met daytoy nga agtaod iti lasag, may katlo saan met nga agtaod daytoy kadagiti tattao, no diket di agapu iti Dios. Isu nga awaten ni Apo Jesus, iti biag mo kas manubot ken mangisalakan, babaen iti pamati. Sa wen ken kuana, awaten isuna kas manubot mo. Agsipud ta kunana iti umunang Juan kapitulo 5 bersikulo 11 ken 12, ti Dios sinikkan na tayo ti biag nagnanayon, ket daytoy a biag adda iti anak na. Ti agikot iti anak, adda biag na ti saan nga mangkupikop iti anak ti Dios, awan ket kuana ti biag. Daytoy kakabsat ti mensahe ti Apo para iti tunggal maysa iti daytoy nga aldaw. Inanamay ket patsek karod nga kadagiti sumarsaro pay nga aldaw lawas bulbulan ken tawtawen parubos ti Apo, agdatanggay tayo amin iti panaginadal, panag tengeg kadagiti sasaw ti Apo nga dagitoy iti espirituan nga taraon itunggal maysa kanya tayo. Naimbag nga oras yu amin kakabsat, ni Apo Dios ti mangbendisyon ti tunggal maysa kanyayo.